Selamat datang di Bikin Kenyang. Nah, teman-teman, karena kita lagi kurang fit, nah kita cobain makan nasi campur yang agak sedikit pedes agar kita berkeringat dan sebentar kita minum obat. Nih, teman-teman tuh. Tidak lupa ini yang spesial nih. Uh, telur asin yang menjadi makanan favorit saya. Oke teman-teman, tidak usah berlama-lama, mari kita makan. Suapan pertama buat teman-teman semua yang selalu menonton dan selalu mensupport video saya. Jangan lupa dibagikan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, baru suapan pertama teman-teman sudah menggigit. Ini mantap. Hmm. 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 Hmm.